Ispred nas se nalazi broj 19. Sada ćemo pokušati da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 19. Super! Uspjeli smo! To je mali Medo. Sada ćemo ga obojiti. Međa! Zelena! Žena. Siva! Crna! Međa! Plava! Sada je mali Medo spreman za igru. Ispred nas se nalazi broj 12. Hajde da pokušamo da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 12. Bravo! Uspjeli smo! To je mala ptica. Sada ćemo je obojiti. Crvena! Siva! Crna! Tuna. Međa! Zelena! Plava! Mali djetlić je sada spreman za svoju omiljenu igru. Ispred nas se nalazi broj 6. Hajde da pokušamo da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 6. Super! Uspjeli smo! To je slonić Trupko. Sada ćemo ga obojiti. Siva! Plava! Zelena! Žena. Žuta! Slonić Trupko je sada spreman za zabavu u šumi. Ispred nas se nalazi broj 2. Hajde da pokušamo da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 2. Odlično! Uspjeli smo! To je malo pače. Sada ćemo ga obojiti. Naranđasta! Međa! Žuta! Zelena! Međa! Plava! Bijela! Malo pače je sada spremno za igru.
Hajde da pokušamo da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 3. Odlično! Uspjeli smo! To je mala zmija. Sada ćemo je obojiti. Zelena. Žena. Naranđasta. Crvena. Plava. Smeđa. Žuta. Mala zmija je sada spremna za zabavu u šumi. Ispred nas se nalazi broj 1. Sada ćemo pokušati da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 1. Bravo! Uspjeli smo! To je mali brodić. Sada ćemo ga obojiti. Smeđa. Žuta. Plava. Crvena. Siva. Sada je mornar Bubi spreman za nove avanture. Malo pače je sada spremno za igru. Hajde da pokušamo da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 3. Odlično! Uspjeli smo! To je mala zmija. Sada ćemo je obojiti. Zelena. Žena. Naranđasta. Crvena. Ispred nas se nalazi broj 6. Hajde da pokušamo da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 6. Super! Uspjeli smo! To je slonić Trupko. Sada ćemo ga obojiti. Siva. Plava. Zelena. 12. Hajde da pokušamo da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 12.
Bravo! Uspjeli smo. To je mala ptica. Sada ćemo je obojiti. Crvena. Siva. Crna. Tuna. Smeđa. Zelena. Plava. Mali djetlić je sada spreman za svoju omiljenu igru. Ispred nas se nalazi broj 19. Sada ćemo pokušati da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 19. Super! Uspjeli smo! To je mali Medo. Sada ćemo ga obojiti. Smeđa. Zelena. Žena. Siva. Crna. Smeđa. Plava. Sada je mali Medo spreman za igru. Ispred nas se nalazi broj 2. Žena. Žuta. Slonić Trutko je sada spreman za zabavu u šumi. Ispred nas se nalazi broj 2. Hajde da pokušamo da nacrtamo nešto, a da na slici ostane broj 2. Odlično! Uspjeli smo! To je malo pače. Sada ćemo ga obojiti. Naranđasta. Smeđa. Žuta.